Stemning var í Laugardalshöllinni í gærkvöldi þegar þáttakendur úr Rockstar Supernova sjómarsþáttunum tróðu upp á aukatónleikum fyrir tróðfullu húsi. Rockstar æði sem greip þjóðina í sumar er augljóslega hvergi í rénun. Þau Magni, Dilana, Tóbi Rand og Storm Large gerðu allt vitlaust í gærkvöld ásamt húsbandinu þáttunum Rockstar Supernova. Þau fluttu lög sem þau sungu í þáttunum og kunnu íslenskir áheyrendur vel að meta ljúft eyrnakonfektið. Þeir tóku hressilega undir sem þar kannski ekki að koma óvart, þar sem meginþorri þjóðarinnar vakti langar sumarnætur meðan þáttaröðin var sýnd í beinni útsendingu frá Bandaríkjunum. Tónleikarnir voru ólýsanleg. Þetta hafa sjálfsagt verið svona, þetta þú taka við vitalni bara. Það hafa sjálfsagt verið svona 10.000 manns, allt í allt, á þessum tveimur tónleikum. Og stemningin var bara ólýsanleg. Fyrir ég held að allt er skemmt sér vel nema einn þunglyndur sjúklingur frá Morgunblaðinu. Magni segir að félagar hans og Rockstar hafi skemmt sér konunglega hér á landi. Þau hefði ekki orð yfir Ísland og þau fóru í bláa lónið og tóku við pakkana á þetta. Og það fór enginn að sofa, þau fóru núna í morgun og það var enginn farin að sofa. Ég er ekki eins og farin að sofa, ég er ennþá málaður með augun. Þetta er ekki alveg hvað kom fyrir, ég er nú ekki vanur að gera það. En ætlið þið að halda tónleika í fleiri löndum? Eftir þetta held ég að sé alveg á hreinu að við gerum þetta aftur, Tónleikunum lauk svo með því að Dilana söng afmælissönginn fyrir Magna sem var 28 ára í gær á lýtalausri íslensku. Við byrjum á handboltanum, ekki? Jú, það er ég. Fréttir af íslenska kvennalandsliðinu.